La plupart n yemdanen ur ssawaḍen ara ar les objectifs-nsen. Yernu ur sen-ssawaḍen ara mačči axaṭer ur bɣin ara ad sen-ssiwḍen, non. S kra n win yesɛan un objectif, s kra n win yesɛan iswi, yebɣa ad s-yaweḍ. Acu kan, neẓra yakk belli la plupart n yemdanen ur ttizmiren ara ad ssiwḍen ar les objectifs-nsen, ur ttizmiren ara ad ssiwḍen ar wayen bɣan. Ayɣer? Bien sûr, aṭas n tɣawsiwin i yellan, aṭas n ssebbat i yellan, acu kan tagi ad tt-id-naf ar la plupart n yemdanen, yal tikkelt yettuɣal-d uɣbel-agi-ni, yal tikkelt yettuɣal-d le problème-agi-ni. D acu-t uɣbel-agi-ni? Tout simplement axaṭer soit il passe jamais à l'action, soit il passe à l'action, mais jamais de manière structurée. Donc, llan seg-sen wid yesɛan iswi, mais ulac d acu xeddmen, d awal kan i ttmeslayen, d tirga kan i yiswi-nni-nsen ara yeqqim. Ad ten-tafeḍ ddawaren kan dinna, smeɛriqen, smeɛdizen, alamma d asmi ad ttun yakk belli llan sɛan iswi. Llan wiyaḍ nniḍen daɣen, ad ten-tafeḍ ma yella sɛan iswi, ad ɛeddin ad